Ci manca na manu, ma l'ha fatta giustu giustu di mia. E 'un sulu, puru li linghi. Ca poi ci l'haiu dittu milli voti, funnu puru arricami la televisioni. Mettiti u metanu, ca il metano ti dà una mano. E chi va a diri puru chistu? Un ci avevanu datu un bellu postu al municipiu? Un ci vosi. Circavanu mugnuna p'abbullari certificati di morti. E un ci vosi! E poi si nni va 'n Palermu a scioperari, ca travagghiu un ci nn'è. E 'un sulu, nne strisciuna ci scrivunu puru: "Siamo stanchi, vogliamo lavorare." Ma si siti stanchi, stativi a casa! Ora ci un a pigghiari. A sta famiglia non si trova manera. E poi stu nespulu mi pari buonu. Se dannu la limona, ci hanno spuntare, ma stai durando perché? Aiuto! Questo fuori! Attaccatelo! E ma che tu chiedi? No, no, mi nni fari cchiù picca ca noi. Allora, la giura aveva che gli sorridevano i monti, le cappette gli facevano già. Ma che mi fumavo? Tutta le parole. Buongiorno! È permesso? Ma sono a Palermo! Ma comu sta bene? Ma comu non mi chiami? Ma detto per la volta che mi chiamo Mastro Ciliegio. E poi ti stai prendendo 1400 chili. Che vuoi? Che stai giallo? Ma che verissimo? Ho fatto a Bob Marley ca fumava! Oppuru chi ca ballava, e si ballava di qua, si ballava di qua, e giù, sì. Ma quannu mai? Peggio, peggio! È come se t'avissi visto a Lucio Dalla a petto d'oro, Maria! King Kong, pare che avessi fatto la ceretta a confrontare. A chi t'ho detto 3000 la vita non ci vedeva. Quantu valevanu i tempi antichi! Senza televisione, mì quantu figghi si spugnavanu! Si taliavanu i mugghieri e si ci diceva: "Pane!" Ed era un brio fare prima di niente! Per fabbricare un burattinu di legno stagionato. Legno stagionato preciso? Yes. E che devi? Te lo vado a fare una mezz'ora, per cortesia, per cortesia, dai. Beh. Ma perché tu come sempre è assai? Un serrame, non sbagliamo. E vediamo la sera, va. Vediamo la sera! Vediamo la sera! Perché non fai, oh, ciao, bene. Vediamo la sera. Vediamo. Oh! Che non ti rincoglionito, c'è! Ma sulla parete, ce l'ha, che fai qua? E che va su sangue, ce l'ho Quantu stima ca nni cresci spezzatinu bollito, un po' io a parrari. Anzi, sapi chi ci dicu? Ci lassu puru a falegnameria, io mi nni staiu jennu. Ma che non ci fa? No, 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 no. Calè! Guarda, guarda, guarda che bellu ciuncu. Andacci un bellu burattinu. Ma penserò no. Domani non è buono, no. Ti chiamerò Orlando Furioso. Orlando Furioso. Orlando era un paladinu in Francia, un c'entra niente. Un solo. Era puru gay. Fubbu. Rocio. E finocchiu. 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 Ti chiamerò Pinocchio! Pinocchio! Ma chi ci diri la vela? Pinocchio tu ci puoi essere! Eh, capisci? Mi ti stai dire su! Pinù, avissi a ghiri a ci murderò io. Io parlu e io mi rispunnu, non sulu, ma puru veramente. Però, Pinocchio, Pinocchio, volevo dire Pinocchio. Rallentare più o meno, non può essere più. Allucinazione! E meno male che non lo vedo. Ma si tu metterassi in coca che verresti? L'uomo ragno che mi cammina con la mano! Tanto che se tu fa quello motivo! E Maretta che ci picciate! Ci picciate! Ah, no, rallentare! così. Intantu ci accuminciu la testa. Pari na testa di puorcu! Ma poi chi nasu! Ma chi nasu, cantina fa? Fazzu prima i vrazzuddi o i ammuzzi? I vrazzuddi. Parru un beddu scricchiuneddu. Beddu scricchiuneddu cu l'acqua. Ma ti taliasti ô specchiu? Allura incrociu tra nariddi non mi lu pierdu. No, no. L'allontanu stu vinu. Basta. Poi tu. Quantu t'ha fattu? Ca già manchi di rispettu a to patri! No caminu ti vidi! Amore, aspetta.